Umphathiswa weSebe uSocial Development umam'uBukiwe Fanta ephelekwa ngamanye amasebe karhulumente aquka uSASSA, uHome Affairs, SAPS, iPOS, iSebe lezeMpilo namanye bebetyelelwe kwaWard 18 eUMEC kwindawo yaseNdlovukazi ukuzisa iinkonzo zala masebe eluntwini. Umphathiswa koku wamkelwe ngeMajorance nalapho uluntu lakwaWard 18 beluzalise intente ukuza kusabela kwikhwelo elenziwe leli sebe. Fanta ngethuba ecacisa ngokuba khona kwabo kule ndawo. Silapha namhlanje kwi-outreach program eLesseyton, all government departments for uba sizodeliverisha ii-services kubantu bale area. Social development guys, we know ukuthi thina sithi abenza i-assessment uba sijonge uba zintoni ezishota ebantwini bafuna ntoni. Siwenzile ke umsebenzi wethu with our social workers on the ground. Namhlanje ke ngoku sizodeliverisha some of izinto esikwazi uba zikwazi ukwenzeka. This is a built up program because saba neprogram enkulu as government ngoba le site iLesseyton has declared i-heritage site ngoSeptember 24th kwabe kukwingxika lento enkulu apha yokuba sizodeclare this site as a heritage site. Namhlanje ke sisiqalo se-build up activity towards that. Futhi sizodeliverisha ebantwini bakuthi. Njengoba ubona uHome Affairs nje apha bakhona abantu abazanika ii-IDs, bakhona abantu bazanika i-birth certificate, bakhona imizi ekuhanjelwe kuyo kwabona ukuthi nokukhona isidingo see-food parcels bazanikwa. Loo makhulu abadala aba-over 100 years nabo sizawucelebrate nabo ii-centenary zabo abanazo. Zikhona izinto ezintle i-department ethe yabathengela bona. So this is the start of all good things that are going to happen in this part of this country. Kukho no-IEC apha, abantu abafuna ukurejistarisha for uba bavote baza kwenza loo nto leyo. Ulapha uthi i-NDA wethu, i-agency yethu, kuba kwenziwe i-assessment kwafunyaniswa bakhona abantwana abane-malnutrition, they are malnourished, they need assistance. U-NDA ke uzonikezela i-food packs kuloo makhaya. Abantu abadala sendishilo baza kunikwa izinto zabo aba-over 100 years esithe saba-identify. So there are a lot of programs kodwa ayikho kuqala nokugqibela. This is just the beginning. Kuzawuqhutyekekwa as uba iyi-mandate yethu ukwenza loo nto. Ukuba sibone ukuthi abantu bakuthi bayunxanelwe ii-services zikarhulumente wabo, hence bephuma ngobuninzi nje nokuba bazobona futhi abanye bezokhalaza futhi siyavuya xa bezokhalaza batsho intlungu yabo ngoba singurhulumente wabo. So thina sibonisa ukuthi urhulumente usathandwa ngabantu, abantu balapha ukuba bazobona ukuthi nyhani ngoba lokhu bekungena udor to door bengathembanga futhi noba ezinto sithe sizawuzenza zizawukwenzeka. So namhlanje bafuna uzobona ngokwabo ukuthi nyhani urhulumente wabo uyazenza ezi zinto. Isenobona unyani, isenongabi nobunyani loo nto. Kodwa kuloko ke thina silapha sizobona ukuthi kwenziwa loo nto. Mna ke uSocial Development, I'm 100% sure ukuthi the food soldiers ezikhona kwa-social development ziyawenza umsebenzi wayo. Where there is a problem, ndiyakhumbula aba bendikhe ndathi gqindisiyela usikisiki ngoba ndivile bakhona ingxaki abantu bethu abangahoywanga abadala. Ndayozibonela ngokwam. Ever since then ndinyathele phaya kutshintshile ubomi. Ever since that incident wonke umuntu uyayazi uba u-MEC angangena nanini na elixekwaza nengutata omkhulu. So abantu babhinqile ngoku. Nalapho kwakungokho bed yayile nto ongakhathali, but ke ngoku i-presence yoba ndibe phaa yayenza bathi jack up ukuthi babone uba nanini na u-MEC engakhona. So I wouldn't say abantu bethu abasebenzi, no, our full soldiers baseyasebenza. Isiba khona ke naphina ke i-rotten potatoes. Koku abantu abadala bathe baxhamla kwizipho ebezikhona kule ndawo, iinkqubo kunye nee-food parcels nezinye izinto, kanti kwenziwe ne-profiling kule wadi ngecawa eseNdlovukazi yamandulo iLesseyton Wesley Methodist Church, Sekete 302, nebala iminyaka efikelela ku-139 mile nesithetha nje yabhengezwa njengendawo yelifa, i-heritage site ukutsho. OnguChief Whip eUMEC uKhansila Ndlebe uthi oku kwenziwe ngala masebe karhulumente kuyabachulumancisa kuba kuluntu oku ziinkonzo ezidingekayo nezifumaneka kwiindawo ezinedolophu, ngoko ke uluntu xa sele zize ngolu hlobo mabazisebenzise.
phantsi komama uMEC my honorable uFanta, because yiprogram einitiatwe nguye le yokokuba makuza kwenziwa le nto kuthiwa yiprofiling yewadi kule cawe yalapha eLesseyton. Ezuba besibonile kulaa veki ingapha kwale iphelileyo bekukho unobhala wephondo ehamba namagosa sizowuxelelwa into yokuba le Lesseyton Heritage Church ideclariwe as a heritage site. Kwiindaba zeVukani FM ndingululekani Bota kumasipala waseEnoki Mgijima.